Hi guys, Gwyn Tips a rydw i moyn bod yn ffarmwr. So o'n i'n meddwl fel i fi'n gallu defnyddio tatws yma i fi wedi cwni hynna fi, o'n i'n meddwl... Bastard. Sglodion, sagaloo, baked potatoes. Be sy'n debyg rhwng rein i gyd? Correct. Potatoes. A na beth i fi wneud y tro yma, rwy'n wneud potato carpaccio. Fel oedd mam gi fi arfer wneud, nôl yn Llandailo. I chi gyd yn very welcome mewn i kitchen fi yma, mewn fflat fi yn Chiswick. A ni'n mynd i bod yn wneud tymed bach o goginio heddi. Ac o'n i'n meddwl, gymaint o'n i wedi enjoyo beetroot carpaccio. So ni'n meddwl byddwn ni'n gwneud fersiwn fi, sef potato carpaccio, gyda tatws, which I grew with my own fair hands, mewn gardd fi yma yn Leafy, West London. So yeah, let's get going. Fuck. All right. Nice. Yeah, okay. Beth i fi'n mynd i wneud gyda'r rhain, yw wy'n mynd i immersio nhw mewn tymed bach o Welsh rapeseed oil neu olew haden trais. So, okay, let's get going. Tymed bach o olew. Nice. Ni'n mynd i gadael e nawr am like, I don't know, 25 minutes. Choppity chop, chop, chop. Yeah, so basically, we ddim moyn neud ddisgwyl yn rhy special, achos ni ddim yn neud Michelin star cuisine fan hyn, ni'n neud street food. Mae'r bwyd yn disgwyl fel shit, ond maen nhw'n gwerthu am lot o arian, chi'n gwybod. So, fel oedd mam fi'n gweud, fel ffarmwraig mewn Llandeilo, always enjoy a carpaccio. Eitha sharp. So, fi'n mynd i roi hwn mlaen fel hwnna. Easy peasy, lemon squeezy. So, i locio mewn y blas, wy'n mynd i smashio nhw tymed bach gyda'r pin rolio yma. Credu mae hwnna'n digon o selio mewn y blas. So, tymed bach o garnish, a wy'n mynd i all y carpaccio. Okay, tatws ymlaen. Okay, I rearrange your rhain. Okay, nawr tymed bach o perslis. Yes, nice a rustic. Okay, now am a taste test. Okay, moment of truth, bant a knee. Jesus Christ. Oh, whoa, not good. No. Chi erioed wedi blasu esgid? No? Na fel I fi'n dychmygu bydde esgid yn blasu, okay? Not a nice esgid, not a Jimmy Choo, esgid ysgol. All right, let's go. Here you go. Na beth I fi'n dod at y tabl. You're welcome.